In recent years, many Jewish believers have begun to visit Japan. There is something that deeply moves these people. In 1997, my husband and I were invited to Tokyo by Nakagawa Sensei and some others who were hosting a conference there. And at the end of our time there, we were asked to speak in a church in Nagoya. And that night, which I remember so well, we were brought in to meet the mother or the mother-in-law of the pastor. And this elderly woman shared with us that she had been discipled by a great teacher many years before, and she had been praying faithfully all those years for the peace of Jerusalem, for Israel, for the Jewish people. And I was so moved to know that this woman, who possibly had never met a Jew, had been praying that way. And here we are in Israel, not knowing that there are people all over the world praying like that. I remember the first time meeting this wonderful lady, and I was so impressed that she'd been praying for Israel for 70 years, which is covering some more than Israel's history today. And I thought it was during the time of the Second World War. It was during the time that when Joseph and I were just here in the land, that she was praying for us, and we thought no one else even knew or thought about us. And there was this beautiful sister on the other side of the world praying for our safety and for Israel's salvation. And I thought, what's her story? Who is she? Where was the love that she got for Israel living in Japan? So I would very much like to know her story and hear her testimony. When no one believed in the rebirth of the modern state of Israel, there was a Japanese pastor who taught these people to pray for Israel. He was Juji Nakada. Right after the First World War, he translated into Japanese a book entitled, Jesus is Coming. Blackstone's book was very influential because it was the first popular premillennial book. There were lots of books that were written on theological subjects of all kinds, but this was the first book that was published widely that talked about the premillennial dispensational perspective. And over the years, I've run into a number of people who have personally been impacted by the book, but I've also read stories of how influential church leaders were also influenced by this book. James Gray, for example, of Moody Bible Institute, he was one of the presidents. He said that that book had really changed his life. Because in his book, Blackstone lays out God's plan for the Jewish people and the fact that God has made promises to Israel that are not yet fulfilled. そして第一次世界大戦の後の状況から再臨を深めて、中田先生は内村鑑三先生と協力して、1918年から19年の再臨講演会を全国に展開されました。この時の状況が詳しく車田先生の全集に書かれています。この時車田先生は神の世界とユダヤ人という講演会を行いまして、キリストの再臨とユダヤ人問題は切り離すことのできない問題であり、再臨は必ずイスラエルの復興を伴うと記されています。Jesus is coming played an important role in this second coming movement in Japan. After that, Juji Nakada began to teach about Israel to the students of his biblical seminary. イスラエルのために祈り始めたっていうのは、あれそうですね、私友達が聖書学院に入られていましたので、聖書学院ではいつ頃からイスラエルのために祈ったんですかってお聞きしたんですけども、ただ昭和4年頃だそうです。ほんでその中田先生はずっとそれを思っていらしたんでしょうけど、やっぱりね、公にはあんまりおっしゃらなくて、聖書学院の学生さんの中から
そのイスラエルのために祈らなきゃいけないっていうこと、やっぱ聖書にありますから、でその教えていただいて、それでリバイバルっていうね、大きな。昭和6年に私が在学中にですね、それは非常に濃厚な御聖霊の、あの御臨在の中でそれが決定されたんです。これは確かに人間の考えじゃなかった。私たちもそこにおりました。80人ぐらい献身者がおりました。その祈りの中であのお言葉を信仰を持って中田先生があの受け止めたんですね。中田十二先生、私の恩師でいらっしゃる中田十二先生が、あのよほど前からですね、ユダヤ人献金というものをしていらしたわけです。でそれがユダヤ人献金って何だろうなと、子供ながらにそれは私の心の中に残っておりました。そして、その献金をしてユダヤ人問題ということをふっとその時に思い出した時に、エス様が十字架上の七言の第一声に、父よ彼らを許したまえ、彼らはそのなすところをしたさればなりという、あの御言葉によって、私の魂は十字架の贖いの目的の一つは、イエス様を十字架につけた反逆したあのユダヤ人のために流されたお声なんだ、あれに対するお声なんだってことを聖霊によって教えられた。それからイスラエルのためにこう祈るたんびに御言葉が開かれ、もう信じて祈るたんびにも世界が開かれていくように、ユダヤ人問題を聖霊が語ってくだ。 Praying for Israel also influenced churches outside the holiness movement。この大平先生が亡くなって次に来られた上井先生は伝道隊からということでしたけれども、ホリネスの先生方との交わりをなさって、ある時からイスラエルを救いたまえというお話と祈りに変わっていきました。 We visited a place in the northern part of Japan where Juji Nakara first taught his lay followers to pray for Israel.皆さんのこちらの方に、海側の方に見えるこの大きな砂浜、ここで今から74年前、昭和6年8月、1932年8月に、旧ホイネス教会の東北夏季聖会が持たれました。この聖会では中田十二先生と奥様のあやめ先生が講師として来られましたけれども、この3日間の聖会で中田十二先生は、今まで彼が心に温めていたイスラエルの救いというこのテーマで3日間連続してお話しされてアピールされました。聞いていた何百人という東北中あるいは東京の方から集まってきていた信者さん方は、中田先生が何を言っているのかさっぱり最初は分からなかったそうですけれども、しかしそこに出席していた多くの信者さん方は、その問題を後によく理解することができるようになって、ずっと何十年となくお祈りを続けていきました。日本で最初に中田十二先生がイスラエルの救いを祈ってくれと語られた場所です。 One year later, in July 1932, a general assembly of his followers from around Japan was convened. There, Juji Nakara gave a series of teachings entitled Japan in the Bible,which summed up his ideas about Israel and Japan. It created a sensation. British Foreign Secretary Arthur Balfour declared that the Jewish people would return to their homeland after the war. Now the Jews are returning to Palestine at a rate of 3,600 people per month.This is to keep God's promise to Abraham and proves the certainty of the prophecy. We should not read books that defame the Jews, nor should we despise and ostracize them. We should pray for God's chosen people with all our strength. Based on chapter 7 of Revelation,Juji Nakara taught that the Japanese nation is the angel from the rising of the sun and has a special mission to pray and work for the Jews.
大きな集会を持った後でも、もうイスラエルの回復のためにみんな本当にその頃は膝を叩き、机を鳴らしね、もう本当ズボンが破れるくらいの本当に熱心にね、皆さん祈りました。集会済んでもすぐに前へ出てね、みんな心を一つにして祈ってましたです。それからは楽器も全部倉庫で売りてしまい、その後はイスラエルのために祈り、日本民族の使命メッセージを語るようになりました。聖書家電は伝道から祈りに一変に変わりました。ところが聖書学院では祈ってるけれども、一般のホーリネス教会はもう伝道一式の教団であったから、東国なんか行くと考えなかったんですね。異端のように感じたらしいんですね。そしてご存知の通り、ホーリネス教会は監督に従ったものと従わないものとが分かれてしまった。Therefore, those who supported Juji Nakata's assertions and those who didn't discussed about what to do. In October 1936, the two groups agreed to part ways. 3 years later, Juji Nakata left this earthly life behind. 最後に私が行きましたら、坂井さん、長い間ありがとう。本当に心から感謝しますよ。僕はもう天国へ帰りますからね。あとはね、神様に委ねてねって言って、中田先生とお別れしたんですね。Meanwhile, the leader of the group that differed with Reverend Nakata's teaching was Akiji Kurumada. He survived the war and continued to teach. 聖霊が何時に臨む時に何時は力を受け、エルサレム、ユダヤ全国、サマリア及び地の果てにまで我が証人となるべしと言われ。 Here is a testimony about Akiji Kurumada's last years. Kurumada 先生は非常にイスラエルを愛しておられました。旧約歴史年表っていうのをお残しになり、その結果そこを私読むと、イスラエルというのが克明に迫ってきます。At that time, the Nazis began to persecute Jewish people in Europe.Although Japan was allied to Germany, she didn't adopt extreme persecution policies against the Jews. Through the work of Japanese diplomat Senpo Sugihara and others, thousands of Jews fled to Japan through Siberia. The disciples of Juji Nakata helped these Jews. そのユダヤ人の方々がどっと入って神戸に入ってこられたんですね。その時に清め教会の牧師たちがそのユダヤ人たちを助けようというわけで立ち上がったわけなんですね。ある方は一本の指に二つも指輪をしておられるんですね。それが彼らにとっての全財産であったということなんですね。行った先でそれをお金にして生活なさったと思うんですね。その当時ですね、ホリネスの教会、この大阪および阪神間の教会で英語のできる、できるというかね、自由に外人と話をできる人は父がおらなかったようです。そしてですね、頼りにされた。そしてもう一つは神戸に信徒の方で、宮内さんという方でドイツ語をしゃべる方があった。これは当時神戸に父が行っておりました時に親しい、ユダヤ人からもらったトーラーといいまして、今では携帯用の聖書、旧約聖書の最初の5つが書いてあります。その追われてきた方々が
滞在しているところで、それこそ当時に戦争の最中でしたから、やっぱり大したものでないけれど、小さいリンゴやパンを持って慰問に行きました。あなた方が今このようにナチスに追われているけれど、聖書では神様がイスラエルに建国を与えるということをおっしゃっています。だからやがてエルサレムにイスラエルの国ができますから、今の状態を嘆かないで安心してアメリカへ渡ってイスラエルへ帰ってください。私たちの教団は毎日10年間イスラエルのために祈ってきました。だからその祈りは必ず応えられることを信じておりますから、ぜひ本当に皆さんも信じて行ってくださいと励ましました。涙を流して握手してお別れいたしました。 Then, when the Second World War began, the Japanese government forced Japanese Christians to form the United Church of Christ in Japan, and all denominations were unified under that church. During the war, the disciples of Juji Nakata were severely persecuted because they refused to worship the Japanese emperor as God. 昭和17年6月26日朝6時に6人の特攻の方々が足利教会にいらして、そして講演状を出しました。お前はどういうふうに信じてるかって、今はギリシャ文化の盛んな時代ですけれど、やがてヘブル文化の時代が来ます、バカ野郎って言って大声で怒鳴られましたけれど、やはり御言葉が本当に働いていたので恐ろしくはありませんでしたけれども、必ず日本にこの本当にキリスト教が再び入ってきたら、私はその時に牧師になります。で、まあ、必ずそれは真理だから、どんなにしてもキリスト教は根絶やしになりません、言い切ったんです。そういったら、君そんなことを言ったんじゃ損だよ、なんとか言いようがあるだろうとおっしゃったけど、私の信仰はその通りですから、その通りに調書に書いてくださいと、まあ、申し上げたわけです。それが賢治の手へ渡ったわけです。イスラエルのために祈っているということがアメリカに内通しとるように、この疑われて、最初は警察 の、 あの取り調べが4ヶ月ぐらい続きました。ほいだら、そのためにはお聖書を返してくれないと正しいお答えができませんから言うたら、警察の表で お聖書を返してくれて、そこで本当のお勉強ができたんです。それから検察庁行きましたら、検察庁ではもうすでに内地の取り調べが終わってですね、車田先生の調書が回ってきとったんで、その通りにしてしまおうと思って押し付けてくるわけですね、質問を。俺はもうドシーンドシーン踏んで脅してね。父は検挙されまして、丸2年拘置所に入れられたわけなんですね。その間何をされたのか、何を聞かれたのか、どういう生活をしていたのか、帰ってきた時一言も言わなかったですね。また私たちも聞こうとしなかったですね。保釈で出てきたんですけども、その時は死の一歩手前というような状態でした。自分の力では全く歩けませんし、
声も全く出ませんし、顔も青っぽくれで痩せ細って、本当に惨めな状態だったですよね。ホーリネス教会が弾圧された事件の中で、現存している資料の中に、憲兵とか特攻の警察官がウィリアム・ブラックストーンの著作であるこの Jesus is coming ですね、これの日本語訳を没収した文書の中から取り出してきて、それはこの戦時下のキリスト教運動というこの記録の中にもたびたび見られておりますし、それからホーリネスの出版されている、ホーリネスバンドの奇跡というこの本の中にも、そのブラックストーンの教理、それをホーリネス教会が重要な参考資料として使っていたということに出ておりまして、それを今度は迫害者たちが利用して、再臨のキリストと天皇の立場についてをこう問いただしているという場面がよくありました。 As a result, 134 pastors were arrested and many were martyred. Lay followers who were not arrested also met with terrible hardships and suffered for keeping their faith. 小学校時代、昼弁当の時間にお祈りをしましたので、クラスメートに非常にいじめられました。それから学校で月初めに、神社へお参りをせよとこう言われたのですが、非常に激しく抵抗したことを覚えております。勝つか負けるかの非常時だからね、だからみんな国民がね、一つになってね、神社お参りして日参しなければいけないで、あなたもお参りしてくださいって言われましたのでね、で私はその時にね、私はこの本当の生きる誠の神を信じてますから、そういうお宮さんとか手で作ったところへはねお参りしませんって言ってね、で断ったんですわ。そしたらその方がね、まあ、そんなね被告人だから配給を求められるかわからんが、それでもいいですかって言われたから、あいいですって私が言いましたんですわ。そしたらね、不思議なことにね、その明くる日に終戦になったんですわ。After the war, some churches believed that it was the will of God that they were unified under the United Church and chose to stay there. However, many churches regained their independence. The disciples of Juji Nakata grouped into several denominations as well. Meanwhile, the Jews were rising up from the ashes of the Holocaust and had begun to restore their homeland for the first time in 2,000 years.Jews came back from all over the world to live in the Promised Land. With the help of the United Nations resolution in May 1948, Israel finally declared its independence. 48年にね、イスラエルの国が再興したって言って、だからやっぱり神様のお国なんだなと。本当に思って喜んだんです。本当に一軸の葉恵まば夏の近きを知れっていう、イスラエルが回復したらやがてこの世の終わりが来る、再臨のイエス様がいらっしゃるっていう、そういうことを聞かされてきましたので、イスラエル建国を伺った子、本当に神様はね、涙の谷を作るとも、そこを多くの泉あるところなさんと、本当に御言葉通りで神様って生きてるんだということをさらに深く教えられて感謝しました。それでみんなで祈っていましたら、そのニュースを聞いた時、私はね、自分のほっぺたをこうして触ってみます。夢かどうか、本当にね、私たちが祈ってきた祈りがこう答えられた、もうこうやってね、本当に涙を流しながらね、本当に神様の前に感謝したこと、昨日のような嬉しさでございます。はい、私の父も中田監督の教えを受けておりましたので、信仰の目的はイスラエルの回復を祈ることだと、これを厳しく言っておりました。イスラエルが建国した時、祈りが聞かれたと思って非常に喜んだことを覚えております。それから我々の集会がスタートしたのも
ちょうどイスラエルが建国したその年でありました。これも神の導きだと思います。 However, the newly independent Israel was forced to fight many wars with surrounding Arab nations. Following the Six-Day War of 1967, Jerusalem again became a part of Israel. Later, in the 1990s,Immigrants from Russia had a major influence on evangelism in Israel. Today, thousands of Israeli Jews believe in Jesus Christ. We asked some Jewish believers what they think about this movement in Japan. I was fascinated with the possibility that George Nakada's sensei's teaching on the angel from the land of the rising sun could be actually a plausible interpretation of this text in the book of Revelation. Clearly, there are four angels from the four corners of the world and a fifth angel that is from the land of the rising sun. I don't know if it's a coincidence that the term that Japan has been using for hundreds of years to describe itself is the land of the rising sun. But the way I understand God's work in the world, nothing is a coincidence, not even this possibility. I want to thank you for the many years of concerted prayer on behalf of the people of Israel, and particularly to bring our nation back to a knowledge of Yeshua, Jesus, as our Messiah. We are seeing abundant fruit from your prayers. The years that you have prayed are now yielding a harvest of messianic congregations, Hebrew-speaking believers in Yeshua, Jesus, who are following the Lord. And they need your prayers to continue so that we can expand the movement and see many, many more Israelis touched for the Messiah. Today, praying for the restoration of Israel is not just a special interest for a few Christians, but is recognized as one of the major themes of the Bible. Many Japanese Christian groups are now being established to pray and work for the restoration of Israel. Now, the 75-year-old prayer movement is being passed on from older generations to new generations.私たちクリスチャンは神様の祭司なんで、ね、だからその時代その時代に実行されなければならない予言を神様に働いてもらうためには祈りをしなければなりません。予言の成就のために祈る、これが祭司の大きな役目であり使命ですね。この福音を本当に伝えていただきたいと、私はもうその行く年でありませんので、皆さんにこのことを本当にお願いしたいと思います。で、 神の御心がその方々によって全うされますようにと切に祈ってます。中田十一先生の教えによって、当然祖母にもイスラエルを愛し祈るというその心が、重荷が与えられまして、本当に厳しい時代だったんですけれども、その伝道しながらそのイスラエルを愛するっていう心もその伝道と一緒に人々に伝えていったのが私の曽祖母です。で、そのスピリットが私たち家族にも伝わりまして、私自身もイスラエルの働きに召されまして、今こうして不思議なんですけれども、イスラエルに行って学び、そして現在は日本の方でこのイスラエルのために使い働くという人生を歩んでいます。私自身がイスラエルに関心を持って、その取りなしや宣教に関わりだしたのは1993年に1年間イスラエルに留学という形で不思議に導かれたところからなんですけれども、その
時からさまざまな学びをさせていただいて、メシアニック獣の方々とも深く関わって、まあ、その中で中田十二先生の働き、まあ、日本には本当に深いイスラエルのための取りなしやね、その祈りというものがあるんだということを知ったわけなんですね。そういうことを知って初めて、ああ私という存在はその大きなこの祈りのですね、結果なんだと、答えなんだということがよく分かりました。イスラエルのために約70年間も本当に祈り続けている本当にクリスチャンの団体があるということに私も触れることができまして、本当に私の想像をはるかに超える祈りがおそらく積まれていたんだと思います。本当にその祈りの本当にその強さに私も励まされて、本当にその祈りの中に今私も入れさせていただいていることを本当に感謝しています。こうして若い世代へイスラエルへの祈りが受け継がれることは素晴らしいと思います。イスラエルは今国家として回復しました。しかし霊あるいは魂における回復、真の己を捨てるというこの回復、これがなされるように祈り続けていくべきだと思います。 The Yorobashi Church, where Juji Nakara taught about Israel, has now been rebuilt into a beautiful building. In May 2001, a conference to commemorate the 100th anniversary of his ministry was held there, and fellowship among his followers is growing. However, there are many different opinions about Israel's salvation and the Japanese people's mission. ナチスによるホロコーストの危機を経て、イスラエルの建国が奇跡的に1948年に実現し、中田監督の祈りの成就を思わされます。偶然であったという意見もありますが、私は監督の信仰を背後に覚えます。マタイによる福音書24章7節に、民は民に、国は国に敵対して立ち上がり、方々に飢饉や地震が起こるとあります。永田監督はユダヤ民族に対して、日本民族は祈らなければならないと、日本民族の使命はそこにあると聖書から示されたのです。民族の敵対関係が年ごとに激しさを増している今日、世の終わりが間近と思えるような時に、ユダヤ民族の救いが今まで以上に求められている時ではないでしょうか。私たち日本の教会は今まで70数年間イスラエルの救いのために祈り続けてまいりました。しかし弾圧ですとか迫害でトラウマが残っていたように思われますけれども、今はそういうトラウマを乗り越えて進んでいかなければならない時代であると思います。一つは神学的に言うと、今までは組織神学的なアプローチをしてまいりましたけれども、これからは聖書神学的にイスラエルに関する書かれてある御言葉をそのまま文字通り釈義して受け止めて関わっていかなければならない時代に来ていると思います。そして現在イスラエル伝道に関わっている多くの方々も一致協力して、そしてこのために祈って協力し合っていくような、そういう時代に来ているのではないかと思います。時は私たちが思っている以上に今近づいてきている、そういう時代に私たちは生きていると思いますので、どうぞより祈り、よりユダヤ人伝道に励んで進んでいきたいと思います。私は43年前に救われて、今までずっとイスラエルの救いのためにも祈ってきました。聖書に書かれている観難時代、その時をイスラエル民族が通って、最後にイエス・キリストによってパウロが言っているように、ことごとく救われる日が必ず来ることを信じています。私たち、そして私たちの教会も毎日その日を早く来たらせてくださいとイエス・キリストに熱心に祈っています。それはそれとして、私は今日本のために宣教に打ち込んでいます。異邦人の救いとイスラエルの救いとは、今の福音時代には共に車の両輪のように力を入れて進めることが非常に大切だと思っています。これからの若い人たちにもそのことを期待しています。黙示録の7章に、火いずる肩から昇る一人の天使が昇ってくると、
その天使は生ける神の印を持つものだと書いております。その印を、生ける神の印をイスラエル14万4千の額に印すると書いております。それが14章の一節に参りますと、シオンの山に子羊と共にその14万4千が立っていると明らかに書いてるんですね。これは私は、キリスト再臨の光景をはっきりと描写しているものだと信じておるんですが、したがってイスラエル民族に生ける神の印を押すというこの大きな仕事がですね、実は比喩する方の天使の役割だ、仕事だということを中田監督もおっしゃってるんですね。しかし生ける神の印とはどういうものであるかということについてはあまり触れておられなかったようだ。我々は今神の御名ということは一体どういうものであるのかということをですね、イスラエルのメシアニックリーダーと私は長く対話をしてまいりました。イスラエルのメシアニックが建てられたというのはまさに生ける神の印を押され、再臨を成就するというその14万4千がために建てられた聖霊の御業であると私は固く信じているんです。したがってこのために我々は本当に一つになって力を尽くしやり抜こうと私は考えているんです。God physically restored the Jews to Zion just as he had promised through the prophets. He is now raising up many Christians all over the world to pray for Israel to bring about her spiritual restoration as well. It is time for us to learn from our forefathers and work together for the future.